Hnub no vas thij 23 lub 12 hlis ntuj xyoo 2021. Kuv yuav thaij video me ntsis tus heev nyuj xab laim na, tus no yog tus nyuj xab laim dawb twm uas nrau txawj txawj kub ntawd. Tus no yog nws tus me nyuam na. Tus me nyuam no yog maum nyuj qus yug na, nws tshwm muab cais maum nyuj qus. Tam sim no hnub nyoog muaj 11 hlis na. Cov me nyuam nyuj Hmoob luaj no tuaj xwb ces yeej nrau li lawm tsis zam nyuam nyuj Hmoob, nws tseem los tawb kub nrog nws txiv tas zog thiab. Tus nyuj xab laim no kuj tsis loj heev, lub qhov tso muaj 1 mev 54 yog pub rog rog. Lub duav ntev nim no 90 xees. Tus nyuj qhov siab thaj tsam li 1 mev 16, kuj tsis yog cov nyuj loj loj siab tab sis phab nyuj nrab txawj kub tas zog na, nrau ces yeej txawj tas ob sab li. Muab cais maum nyuj qus tau tus me nyuam me no, tab sis yog niam nyuj qus lawm txiv yog nyuj Hmoob tab sis txawj kub tas zog thiab na. Nws los tawb kub nrog nws txiv los nws kuj lwg kub kawg thiab, tab sis leej txiv kub ntse ces nws kuj tsis tau kam nrau tiag thiab. Tab sis loj tas zog na, niam nyuj qus lawm ces loj kawg. Thaij video me ntsis no tus nyuj cov taw cev kub los yeej haum kawg nkaus na tus no.